قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, ваъза-насигьат этгинче алдын, бугюн болгъунчагъа къылып турагъан намазларыбызны да, тутуп турагъан оразаларыбызны, этеген ва этежек садагъаларыбызны, дуаларыбызны Аллагьу Таала къабул этип, камил этсин, я Аллагь. Къардашлар, биз гьар заман Рамазан айны ахырлары болагъан заманда байрам сагьатында ваъза-насигьат этдим, къардашлар. Адамны малы-мюлкю болгъандан сонг, о адамгъа сагьны, закатны чыгъармагъа борч бола. Закатны, сагьны чыгъармагъа борч болгъан заманда, шо закат сагьны кимге берме тарыкъ, нече адамлагъа берме тарыкъ, шоланы да билмеге борч бола, къардашлар. О саялы адамлагъа кёмек болсун деп айтып, гьар йыл, мисал учун, гетген йыл вакиллени токътатып, къардашлар, закат сагьны списогун, закат деген, сагь деген адамланы списогун, къардашлар, биз янгыртдыкъ гетген жумада. Шо закатны, сагьны бермеге борч болгъан заман, болуп гелген заманда, къардашлар, шону кимге берме тарыкъ, нечик адамлагъа берме тарыкъ, шо якъгъа бакъгъан якъда да адамны илмусу болмагъа борчдур. Сюннет тюгюл, башгъа зат тюгюл, къардашлар, именно борчдур. О саялы пакъырлар, мискинлер, шолар нечик адамлар экенин билмеге борч болмакъ саялы, къардашлар, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз, Аллагь буюрса, закат, сагь тиеген адамланы гьакъындан болажакъ. Закат, сагь тиеген адамланы гьакъындан эсгере туруп Къуранда Аллагьу Таала булай айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагьу Таала сегиз тюрлю адамны эсгергендир, оьзлеге закат тиеген. Шо эсгерген адамланы арасында биринчиси, къардашлар, пакъыр адамлардыр. Экинчиси мискинлердир. Уьчюнчюсю, шо закатны, сагьны гьайын этип, учёт, отчётун этип, пакъырлагъа, мискинлеге етишмекни гьайын этеген шулай къуллукъчу ишчилердир. Шолагъа да закат, сагь тие, эгер де шолагъа гёрсетилген акъча зат ёкъ буса этеген ишине. Янгы ислам динге гирген адамдыр. Бешинчиси, къулдан азат болмагъа сюеген адам. Мисал учун, бий айта къулуна: «Сен шунча акъча берсенг, мен сени азат этемен, къулдан освободить этемен от рабства», — деп айта. Шолай къулдан азат болмагъа сюеген адамгъа да закат, сагь тиедир. Алтынчысы, борчгъа гирген адам. Еттинчиси, къазаватда ортакъчылыкъ этеген адам. Сегизинчиси буса, ёлавчу, сапарчы, гьалал ёлгъа чыкъгъан буса, шогъар да закат, сагь тие, эгер де гючю ёкъ буса, къардашлар. Къуранда сегиз тюрлю адам эсгерген, оьзлеге закат тиеген. Тек гьалиги заманда, къардашлар, кёбюсю гьалда, мисал учун, шу списокну составить этеген заманда, шонда кёбюсю гьалда биз къарай эдик пакъырлагъа, мискинлеге ва борчу бар адамлагъа. Кёбюсю гьалда шу уьч де категория адамны къаравуллап закат, сагь бериле, къардашлар. Гьали гелейик пакъырлагъа, къардашлар. Биринчи мунда эсгериле пакъыр деп айтагъан сёз. Къуранда гьали пакъыр деп айтагъан затны нечик англама бола? Пакъырлар, къардашлар, оьзю эки тюрлю, экиге бёлюнеди, эки категориясы болады. Шо пакъырланы биринчи категориясы, биринчи бёлюгю, о олай адамдыр, оьзюню шу деп айтмагъа гьеч бир малы ёкъ, бир мюлкю ёкъ, бир заты ёкъ. Шу пакъырланы биринчи категориясыдыр, лап да осал, лап да къыйын положениясында, лап да биринчи оьзюне закатны, сагьны бермеге тийишли болгъан адамлар шулардыр, къардашлар. Не малы ёкъ, не мюлкю ёкъ, не уью ёкъ, бир заты ёкъ, адам орамда тура. Яда квартирада тура, къардашлар. Гьали олай нечик болмагъа бола деп айтмагъа, сорав бермеге боласыз. Бир мисаллар булан айтса, булай затны англамагъа тынч бола, къардашлар. Мисал учун, адам ишлей. Ишлеген заманда, оьзю сатып алыв болсун, башгъа оьзге ишлер болсун, ишлеген заманда адам оьзю ишинден таба банкрот болуп къала. Биревлер муну алдатып къоя. Яда ишлеген заманда адам, яшап турагъан заманда, ана уллу шагьарларда кёп бола олай зат, къардашлар, тюпден таба биревлер ялгъан документлер этип, уьюн, малын, мюлкюн гьукуматны законуна гёре чыгъарып ала аферистлер. Яда адам яшап турагъан ерде, эси де, бусу да ёкъ ерде, къантавсуз, къардашлар, ону гьали яшап турагъан яшаву, маишаты, бары заты яллап къала. Электропроводкадан болсун, лампочкалары болсун, башгъа оьзге затлары болсун. Яда буса уьюндеги бир гьайсыз, тынгламайгъан, айтгъанын этмейген шулай бир яшны англамайгъанлыгъындан энни пайда болуп яллап къала уьюн, малы, мюлкю. Яда буса оьзен ягъаларда яшап турагъан заманда оьзенни сув ташып, например, адам уьюн бузуп алып гете. Яда давлар бар ерде гёресиз, Сирияда болсун, артда бу Тажикстанда болсун, адамлар уьйлери, маллар, мюлклери яллады. Шолай малына, мюлкюне зарал болгъан адамлар болсун. Яда буса шагьарда да, алда да гёрюп эс этген буса, алда да шагьарда оп-боз болуп, адамны уьйлери палчыкъны, топуракъны, лайны тюбюне къала. Шу къайдада адам малы, мюлкю бузулгъан буса, адам уьйсюз, малсыз къалгъан буса, къардашлар, шулар закат сагьны бермеге тийишли болгъан адамлар лап да биринчи категориясына шулар гиреди. Неге тюгюл эсе, адамны оьзюню къурсагъын гьайыр этмекден къайры, ону башына дагъы да дополнительно къайгъы тюшдю, яшамакъ да, яшавгъа бакъгъан якъда. Муна шулай адамлагъа, эгер де гьукуматдан болуп гелеген, шолагъа кёмек этеген шу акъча зат болмагъандан сонг, къардашлар, закатны сагьны береген заманда лап да биринчи шулай адамлагъа бермеге тийишлидир, къардашлар. Яда бола бир-бирде, къардашлар, гьали биздеги положениени билебиз, гьукумат уьй, мал, мюлкю бузулгъан деп айтып, гьукуматдан акъча зат алмайын буса, айлар къала, йыллар къала. Шу акъча гелгинчеге алдында шолай адамлар бар буса, шу акъча гелгинче алдында шолай адамлагъа да закатны сагьны бермеге ярайдыр, къардашлар, аякъ уьстге эретурсун деп айта. Гьали закатны сагьны берсин деп айтагъан заманда бир-бир адамлар эсине гелмеге бола, закат сагьны бермек учун обязательно инвалид болма тарыкъ, яда уллу адам болма тарыкъ, яда буса больницада, тёшекде ятгъан адам болма тарыкъ, къолу-буту ёкъ адам болма тарыкъ, юрюп болмайгъан адам болма тарыкъ деп эсине гелмеге бола, къардашлар. Булай адамлагъа да чарасы болгъан буса, булагъа да бермеге де гёрсете, тек бу закат сагьны аслу мурады етишип болмайгъан, гючю ёкъ адамлагъа берсин деп айтып эсге геле. Бир мисал гелтирейим, къардашлар. Мисал учун, бир ожакъда бар дёрт-беш адам. Уланлары бар, къызлары бар. Уланларына къатын алма герек, къызларына эгер берме тарыкъ. Мисал учун, биринчи яшына къатын ала, къатын алып, арадан бир гесек заман гетген заманда, яшлар да болгъан заманда атасы айта: «Улан, сенден сонг гелген гиччи яшыбыз да бар, огъар къатын алмасакъ бажарылмай, баш чарагъын гёрели», — деп, квартирагъа, затгъа чыгъара, къардашлар. Адам оьзюню уьюю де ёкъ, заты ёкъ, оьзю жагьил адам, ишлеп де бола, айланып да бола, тек ишлесе, зат эсе де етишмей. Оьзюню гележегине гьайын этип уьйлер этсинми, яда ожакъны сакъласынмы, яда квартирагъа акъча зат берсинми, шулай положение тюшген, шулай жагьил адамлар бар буса, къардашлар, шулай чарасыз болгъан адамлагъа да закат сагьны бермеге ярайды, шолагъа да тийишлидир. Закат сагьны берсе де, шолайлагъа да боладыр, къардашлар. Яда бир дагъы да бир башгъа мисал гелтирейим жагьиллерден, къардашлар. Адам ожагъы бар, яшап тура, къатыны бар, яшлары бар деп айтагъанлай, оьзю ожагъын сакълайман, гьайын эте туруп, мисал учун, йыракъгъа чыгъып гете. Ишлемеге деп айтып. Баргъан заманда бир авария, башгъа оьзге зат болуп, адам оьлюп къала. Яда буса ёлгъа, сапаргъа чыкъгъан заманда ишлеп турагъан ерде бирев гелип, намартлыкъ этип оьлтюрюп къоя. Бизде шолай нече случайлар болду. Яда буса адам ишлеме баргъан ерде бир оьзю терс ишлер этип, гьукумат ону такъсырлап туснакъгъа салды. Эринден, яда эри оьлген, яда эринден кёмек ёкъ, пайда ёкъ, къардашлар. Уьюнде къалгъан яшлары бар, ожагъы бар, олагъа гелеген гелим зат ёкъ. Муна шулай адамлар, шулай чарасыз болгъан буса, шо ожакъгъа гелеген акъча зат ёкъ буса, шолагъа къарайгъан адамлар ёкъ буса, шолагъа гьукуматдан да гелеген кёмек зат болмагъандан сонг, къардашлар, шолагъа да закат сагьны берсе, закат сагь тиеди. Эгер де шулай ожакъ деп айтып, например, за потери кормилицы деп айтып, гьукумат шогъар уламай акъча бере буса, яда буса айдан айгъа гьукумат шолай ожакъгъа затгъа зарплата берип, зат берип, кёмек эте буса, къардашлар, эгер де шу береген заты да шогъар бютюнлюк эте буса, олар шолай адамлагъа закат сагь тиймейди. Бир мисал, бу мен айтагъан зат. Атасы ишлей гьукуматны ишлеринде, фабриклер болсун, заводлар болсун, яда милиция болсун, военныйлер болсун, адам ишлеп тура. Аллагьу Тааланы бир къадары болуп, адам хантав оьлюп къала эдими, яда буса бирев намартлыкъ этип оьлтюрюп къоя. Муну оьлтюрген саялы гьукумат шолай ожакълагъа, айрокъда гьукумат ишлер ишлеген заманда, бизин гьукуматны адатына гёре, шолай ожакъгъа за потери кормильца деп айтып, разовой, гьали болмай, къолайча акъча береген кюй бола. Яшлары гиччи буса, гиччи яшлары совершеннолетний болгъунчагъа, шолай ожакъгъа да акъча береген кюй бола, къардашлар. Муна шулай ожакълар бар буса, эгер гьукуматдан шогъар кёмек бар буса, къардашлар, олай етим деп айтып, къардашлар, огъар закат тиймейди. Неге? Неге тюгюл эсе, бизде аслу мурат не затдыр? Етишмеген адам, чарасыз адамгъа бермекдир. Амма шу эсгерилген сегиз де категорияны ичинде бири де Аллагьу Таала айтмай, етим саялы закат берсин деп айтмай, къардашлар. Бу бир яны. Экинчиси, къардашлар, шо етим болмакъдан къайры ярлы буса, шо заман тиежек, къардашлар, шогъар закат. Гьали бир-бир адамлар бола, айта Аллагь, яшлары гьакъылы балыкъ болгъунчагъа етимлер деп айтып, гючю ёкъ, возможности ёкъ саялы огъар закат затын тийдирип тура эди. Яшлары 19, 20 йыл бола, 21, 25 де бола. Акъча зат, закат акъчаны бермесе, мени яшларым етим, етим яшлар, неге акъча бермейсиз деп айтып давлашагъанлар бола, къардашлар, мисал учун. О акъча закатны бермек де мурат тюгюл, къардашлар. Бу возможность бар буса, 1 миллион берсе де ярай, къардашлар. Садагъа яхшы зат. Тек закатны береген заманда, закатны тапшурагъан адам мурады яшавгъа чыкъсын учун, шариат айтагъан кюйде болсун учун, етим деп айтып, ону яшлары совершеннолетний болуп, касбу этип ишлей буса, олагъа закатны сагьны бермек булан, къардашлар, борч гьакъдан къутулмай. Бир янына о берген адам да къутулмай, башгъа янына, къардашлар, о акъчаны алагъан адам да гьарам акъчаны ала. О саялы шулай затланы учитывать этмеге герек. Бу ерде гьар масъалагъа урунгъан заманда, къардашлар, сорап, ерине ахтарып тюгюл эсе, шогъар закат тийишли микен яда тюгюл микен деп айтып, биз айтмагъа болмайбыз. Неге? Неге тюгюл эсе, гьар ким оьзюню кисесиндеги затны оьзю бек яхшы билеген саялы. О саялы закат болсун, сагь болсун, береген заманда, къардашлар, уялмагъа тарыкъ тюгюл. Олар сени положениенг нечикдир, бармы герегинг, ёкъму деп айтып, шону гьар бир затны ахтарып, зат этип, къардашлар, шулай берилеген затдыр закат сагь. Гьали мен айтып къалдым, къардашлар, пакъырлар экиге бёлюне деп айтып. Уью ёкъ, малы ёкъ, мюлкю ёкъ, яллап пуч болгъан биринчи категория. Экинчи категория, къардашлар, адам малы да бар, мюлкю де бар, башгъа оьзге затлар да бар. Тек, мисал учун, адам гьар гюнюне 100 манатгъа харлай буса, ашгъа, сувгъа, газгъа, токгъа деп бар затны урушдургъан заманда, лап да яшамаса болмайгъан минимальный затгъа урушдургъан заманда, гьар гюнге, мисал учун, 100 манатгъа харлай буса, 100 манат буса, шо оьлмеси учун яшап болар эди, шулай гьалда къала буса, шо 100 манатны яртысындан аз доходу бар буса, например, 30 манат геле, 40 манат геле, гьали бир айына гелеген зарплаталар гьар гюню бёлген заманда, шо адамгъа айта, къардашлар, пакъыр адам деп айта. Эгер де шогъар гьар айда гелеген зарплаталар урушдургъан заманда яртысындан бираз къолай буса, 100 манатгъа харлай бу, шогъар геле 70 манат геле, 80 манат геле, гелеген зарплатаны гьар гюню урушдургъан заманда. Шу яртысындан бираз къолай геле буса, таманчакъы гелмей буса, мисал учун, 100 манатгъа толмай буса, шолай адамлагъа айта мискин деп. Пакъыр деп айтагъан категория, яда полностью уью, малы-мюлкю бузулуп, яллап къалмагъа, шу категория болуп къалмагъа бола. Экинчи категориясы шу пакъырланы бизде Дагъыстанда ёкъ деп айтса да ярай. Шу мен айтагъан экинчи категория кёбюсю гьалда бола давлар, къавгъалар, питнелер бар ердеги халкъда, шонда болуп къалмагъа бола, оьзюню тарыгъына аз яны акъчасындан, доходундан адам. А бизде кёбюсю гьалда мискинлер. Толу кюйде, мисал учун, 100 манатгъа толмай, яртысындан бираз къолай гелеген шулай биздеги Дагъыстандагъы халкъ пакъыр адамлагъа закат сагь береген заманда как мискинлеге тие, къардаш, кёбюсю гьалда. Дагъы да бир булай бир мисал, къардашлар, гьали англасын учун айтаман. Гьали закат сагьны береген заманда, гьали муна мен эсгерип къалдым, прожиточный минимум деген зат айтдым. Гьали прожиточный минимум деп айтагъан зат маънасы, гьали приблизительно деп айтаман, максимально къысып айтаман мен айтагъан затны. Эгер де инсан ожакъ ичинде уьч адам бар буса, гьар адамгъа бир айгъа яшамагъа деп айтып 70-ер минг манат тие буса, шу прожиточный минимумгъа урушдуруп айтаман, шо адам 7000 манат тиймей буса, шо адам ярлы адам деп айтып закат сагь бермеге ярай. Гьали закат сагьны бермеге барагъан заманда, мисал учун, сен пуланча адам чарасыз деп айтып бермеге барасан. Шону сорап ахтармагъа ярай. Уьйде нече адам бар? Мисал учун айта, ола бизин уьюбюзде уьч адам бар деп айта. Айгъа нечакъы геле? Муна шунчакъы геле. А уьч де адамгъа уьчню еттиге артдыргъан заманда, эгер де шо 21 000 манатгъа чыкъмай буса, о сизге бираз закат салып бермеге тынч болсун учун айтаман. Эгер де уьч адамгъа 21 000 манат гелмей буса, олар шолай адамгъа о закат затны бермеге ярай деп айтып, шулай полный хонун, къардашлар, берип боласыз. Конечно, чарасызман деп айтагъан адамлар нечакъы да болажакъ, къардашлар. Сизге ориентировка учун айтаман, эгер де закатны, сагьны береген заманда сизин юрегигиз де барып тынчайсын учун, бираз парахат болсун учун, тийишли адамгъа беремен микен деп айтып, шулай ойгъа, пикрусуна гелмесин учун, сорап ахтарып къарама ярай. Сагъа гелеген зарплата гьар йылгъа урушдургъан заманда 7000 манатгъа етишеми яда етишмейми деп айтып. Эгер етишмей деп айта буса, шо адамлагъа ярайды закат сагьны бермеге, къардашлар. Дагъы да булай болуп къалмагъа бола, къардашлар. Гьали бир-бир адам бола, ожагъында авруйгъан. Гьар гюн дарман ала. Дарманлар да тюрлю-тюрлю бола. Багьалы дарманлар бола, 2-3 минг манат дарманлар бола, 7-8 манат дарманлар бола. Дарманлар тюрлю-тюрлю бола. Бу ала, пенсия ала, инвалидге ала, например, 20 минг манат ала. Мисал учун айтаман. А айгъа урушдургъан заманда дарманлагъа алагъан акъчасы 10-15 минг манат чыгъып гете. Акъчасыны кёп яны бары дармангъа гете. А яшавлукъгъа бакъгъан якъда, къардаш, 5-6 минг манат къалып къала. Олар зарплата сагъа кёп гете деп айтып, шогъар къарамай, сени дагъы да дополнительный расходлар боламы яда болмаймы деп айтып, шону ахтарып, дарманлагъа акъча чыгъамы, чыкъмаймы, шолай затланы ахтарып, эгер де дарманлагъа чыкъгъан затдан къайры къалгъан яны аз къала буса, например, адамгъа яшавлукъ этмек учун, прожиточный минимум болмакъ учун, лап да шариат китап айтагъан зат не затдыр? Китаплар айта, адамны турмагъа бир уьй сама болсун дей. Туалети болуп, кирмеги, банясы болуп. Йылда бир керен сама уьйню уборка зат этеген, этмеге деп айтып, харж зат сама болма герек. Адам яшамакъ учун минимальный гюнде бир керен сама ашамагъа тарыкъ, къардашлар. Ондан къайры, адам яшагъандан сонг аш зат этмек учун газы болма герек, сув болма герек, ток болма герек деп айтагъанлар. Не, къышда сувукъ бола, язда исси бола, печде якъмагъа тарыкъ эзликлер бола, аш-сув этмеге тарыкъ ерлер бола. О затланы учитывать этип, адам яшагъандан сонг уьстюне опуракъ да гийме герек. Къышда гийген опуракълар бола, язда гийген опуракълары бола, къардашлар. Уьюнде яшлары бар буса, къызлары бар буса, уланлары бар буса, уланларыны отдельно турагъан ерин этмек, къызлар отдельно турагъан ерлер этмек. Гьасили калам, шулай бары зат урушдурагъан заманда, максимально къысып айтгъан заманда, къардашлар, эгер де 7000 манатгъа етишмей буса, гьар адам башына урушдургъан заманда, шолай адамлар къоркъмай, пакъыр-мискин деп айтып, закат сагьны бермеге боласыз. Дагъы да булай бир случайлар бола, къардашлар. Къарай, адам яшай. Яшайгъан кюйюне къарап, бочкаланы ичинде тура, яда будкаланы ичинде тура, яда вагонну ичинде тура, оьзюню нормально турма уью ёкълар бола, къардашлар. Яда буса борчгъа гирген адамлар бола, уью заты бар буса да, хырдан эле борчу бар, къардашлар. Гьалал къайдада болгъан борчлар бар. Например, уью, малы-мюлкю, эви хыл этмеге деп айтып борчгъа гире адам. Муна шулай адамлар бар буса, къардашлар, шулай адамлагъа да закатны, сагьны бермеге ярайдыр, къардашлар. Сонг дагъы да, къардашлар, закатны, сагьны береген заманда шугъар бек тергев бермеге тарыкъ. Неге деп айтсагъыз, къардашлар, мисал учун, мен оьзюмден алып айтаман, менден алда да шулай да болгъандыр. 3 ай алдын, 4 ай алдын, 5 ай алдын айтагъанлар бола: «Я, Ислам-гьажи, шу Рамазан ай болгъан заман, ярай буса, мени унутма», — деп айтып айтагъанлар бола. Неге тюгюл эсе, чарасыз адамлар бола нечакъы да гьалиги заманда. Ахтара, закат берегенлер болмасмы экен, сагьны берегенлер болмасмы деп айтып, шо ахтарагъанлар бола. Байрам болгъан заманда, ай, бу байрам сонг къурар эдим, ай, бу башгъа бусурманлар шат болагъандай, мен де шат болар эдим. Магъа да бир кёмек болмасмы экен, Ислам-гьажи, бизин унутма гьари, шо списокге къошагъан заманда бизин атыбызны къошуп гьари деп айтып, шулай айтагъанлар бола, къардашлар. Гьали мен муну неге айтагъаным? Биз билебиз, Рамазан ай нечик уллу ай экенин билебиз, къардашлар. Англайбыз, нечик уллу даражалар бола, нечик сыйлыкълар бола. Бусурман къардашына кёмек этмекни, шону сююндюрмекни нечик уллу даражалар болагъанын билебиз, къардашлар. Бары да айланы ичинде этмеге болагъан яхшылыкъланы Аллагьу Таала именно шу Рамазан айны ичинде жыйгъан, къардашлар. Шулай ахтарагъанлар болгъандан сонг, шулай закат, сагьны алма сюеген адамлар, ярлы адамлар болгъандан сонг, къардашлар, шугъар тергев бек бермеге герек. Шу закатны, малына, мюлкюне закат чыгъарма борчлу болгъан адамлар бар буса, къардашлар, закатны бермей къоймагъыз. Сагьны чыгъарма борчлу болгъандан сонг, сагьны заманында бермей къоймагъыз, къардашлар. Бек уллу зат бу закатны, сагьны бермек. Къарагъыз, Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين». Къуранда Аллагьу Таала айта: Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де иман салгъан адамлар, инанагъан адамлар кимдир? Межитлени къурагъан адамлар. Къарагъыз бу сёзню уллулугъуна. Мисал учун, шунда бир нече жума алды бирлери гелип сувлар тартды туалетге. Яда алдагъы жума гелип, Аллагь рази болсун бизин жагьил уланлагъа, экинчи, уьчюнчю этажны полностью акъ чабып тап-таза этип гетди. Биринчи этажны о алып къарасакъ, гетген жума гелип, гьали къатты гюн гелип, гьали шу алты гесекни тап-таза этип гетди. Гьали бу жумада, жума намазы сонгунда дагъы да бир-бир яшлар бар. Гелип, иншаллагь, шу намаз жувунагъан ерлени, гьали порядок этип, гьали онгарып гетежекбиз. Байрам болагъан, межит ичи йыртылагъан кюйде, шалав береген кюйде этежекбиз деп айтып айтагъан ишлер бар. Шолагъа айтма сюемен. Сизге Аллагьу Таала Къуранда айта, Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де инанагъан адам шулай межитлени ишлерин этежек деп айта. Аллагьу Таала сизге дюньяда шагьатлыкъ этип тура, сиз иманы булангъы муъмин адамлар деп айта. Аллагьны шагьатлыкъ болгъандан сонг дагъы артыкъ зат тарыкъ бар. Сонг дагъы да артындан Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де иман салгъан адамлар кимлердир? Гьали сыпатлай Аллагьу Таала оланы. Намаз къылагъан адамлар бир, ва закатын, сагьын чыгъарагъан адамлар. Гьали шулар байрам гюн, Рамазан ай болгъан заманда закатны да, сагьын да берилмей, олар ислам гьажгъа шулай тилеген адамлар да бар. Шолагъа болсун, кёмек болсун деп айтып, шулай ният этсегиз, шулай ниятны берсегиз, къардашлар, Аллагьу Таала шу адамлагъа айта, Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де иман салгъан адамлар бир. Экинчиси, Аллагьдан къайры биревден де къоркъмай шолай адамлар деп айта. Эки. Аллагьдан къоркъгъан муъмин адамлар деп сыпатлай Аллагьу Таала муну. Уьчюнчю, Аллагьу Таала оланы сыпатлай, шо адамлар тюз ёлгъа тюшген адамлардыр дей. Алгьамдулиллагь. Кёп уллу зат, къардашлар. О саялы бу закатгъа бакъгъан якъда бек тергев берме герек. Токъташгъан Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадис бар. Куропатка деп айтагъан къушну уясыны оьлчевюне гёре, эгер де бусурман адам межитни ишин этсе, межитни къурса, Аллагьу Таала шу адамгъа женнетде уьй тикгендир дей. Шу межитни ишлерин этип турагъан, къуллукъ этеген адамлар билсин, алгьамдулиллагь, иншаллагь, шу адамлар женнетде гьали уллу къалалар болажакъ, Аллагьу Таала женнетлени ичинде уьйлер тигип, къарап тура шолар къачан шонда гелер экен деп айта. Я Аллагь, Аллагьу Таала савлукъ берсин, я Аллагь. Бизге барыбызгъа насип этсин, къардашлар, шуну мен эсгерген сыйлыкълагъа етишмеге. Ахырда, къардашлар, айтып билдирмеге сюемен байрамны гьакъында. Бу Рамазан ай гьакъында Каъбул Ахбар айта болгъан, къардашлар. Гьали ниятны гьакъында эсгерип къояйым. من صام رمضان وهو يحدث نفسه أنه إذا أفطر بعد رمضان لا يعصي الله دخل الجنة بغير مسألة ولا حساب. Эгер де Рамазан айны оразалар тутуп битген заманда адам ният этсе, иншаллагь, шу Рамазан айдан сонг мен дагъы бир гюнагь иш де этмежекмен деп айтса, муна сизге барыгъызгъа да ният этмекге чакъыраман. Шу Рамазан ай битген заманда мен дагъы бир гюнагь иш де этмежекмен, ичкини де къояжакъман, намаз да къылажакъман деп шулай ният этсе де, Каъбул Ахбар айта, гьисапсыз, суалсыз шу адам женнетге гирежек дей. О саялы, къардашлар, сизге тилев, бу сагьат гьарибиз шунда ният этейик. Иншаллагь, нечакъы гючюбюз чатагъангъа гёре, биз шу Рамазан айдан сонг болгъан чакъы гюнагь ишлер этмежек деп ният этейик, къардашлар. Сонг байрам, Аллагь буюрса, къардашлар, май айны 13-юнде болажакъ. Май айны 13-юнде ораза байрам болажакъ. 12-синде, бу четверг болуп токътай дагъы. Май айны 12-синде уллу гече къабурлагъа чыкъма сюеген адамлар къабурлагъа чыгъарсыз. Аллагь буюрса, майны четверг тюгюл дагъы. Четверг, четверг. Майны 12-си среда, майны 13-ю четверг бола, къардашлар. Намазгъа гележекбиз эртен. 6-гъа ярымгъа таба, Аллагь буюрса, бу охугъанлар такбирлер салма башлажакъ, Аллагь буюрса, сагьат 6 болгъунчагъа. 6-дан сонг гете бир ярым сагьат болур, 20 минут болур, 15 минут болур, къарарбыз. Ваъза-насигьат болур. Ваъза-насигьатдан сонг байрам намазны къылып, гьар кюйде къолларыбызны алып, къардашлар, гьали къолланы гьакъында айтмагъа сюемен, аврувлар саялы жума намаздан сонг къолланы алмасын деп айтылгъан эди. Иншаллагь, гьали аврувлар да басылды. Гьалиден сонг, гьали жума намаздан сонг, къардашлар, къолланы алмагъа. Къолланы алып, къардашлар, иншаллагь, шу къайдада байрам оьтгережекбиз. Бу бир. Экинчи, дагъы да айтмагъа сюеген затым, шу подаркаланы гьакъында. Узакъ болса да айып этмегиз. салфеткалар болсун, гёлеклер болсун, майкалар болсун, огъар пакет бере, бугъар пакет бере, къардашлар, шуну да токътатайыкъ. Уллу адамлар гелсе, гелсин, Аллагь оразалардан къутласын, ашасын, бисмилла этип, дуа этип чыкъсын. Яшлагъа нечакъы боламсакъ да, болагъан яшлагъа садагъалар этейик. Амма шу пакет деп айтагъан затны токътатайыкъ. Духовный управление оьзлерине бир этилген обращениеси бар. Шу пакет деп айтагъан затны токътатсын деп айт. Мисал учун, мен шу пакетни 2-3 йылда бола бермегеним, сизге де шону этмегиз деп айтып, сизин де шогъар чакъырама, къардашлар. Сонг дагъы да вакиллер, сизге тилевюм. Гьали межит ичин онгаргъандан болмай, къардашлар, межитни къыр янын онгарма герек. Шу вакиллер жума намаздан сонг токътарсыз. Сонг аселлер, шу ерге керпич кесеген аселлер, сизге де тилев, жума намаздан сонг сен де токътарсан вакиллер булан. Имамаев Магьаммат, Шамсудин агъайны уланы, сен де токътарсан, гетмесин. Сонг ахырда, къардашлар, гьар бир иш этеген заманда садагъа заманда яхшы бола. Тангала, Аллагь буюрса, къардашлар, шу Рамазан айны гьюрметине, Рамазан айны сыйлай туруп, уллулай туруп, къардашлар, тангала ахшам бизде стадионда, янгы стадионда, детский площадкада, къардашлар, шонда ифтар болажакъ. Чакъыраман айрокъда уллуланы. Уллулар болса, арив гелген заман, арив жыйынлар болгъан заман уллулар олтурса, арив иманлы, динли адамлар олтурса, арив бола, берекетли бола. Уллуларына, бизин халкъыбызны Халимавулну абуру да дюр, сыйы да дюр, къардашлар. Уллулагъа да тилевюм, къардашлар, шонда тангала болажакъ ифтарда ортакъчылыкъ этейик. Шонда, иншаллагь, о халкъланы да чакъырарбыз. Бир гиччирек ваъзалар да, насигьатлар этербиз. Арив садагъалар да, дуа этербиз. Арив кюйде шу ифтарны шуну оьтгерербиз. Шу ифтарны уьстдеги жагьил уланлар этген, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала шуланы этген ва этежек садагъаларын Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Мен, къардашлар, къарайман, быйыл йимик, бизин жагьил уланлар йимик бир юртда да ёкъдур шулай арив садагъагъа бакъгъан якъда берилген, садагъаны гьайын этеген. Я Аллагь, шу бизин яшларыбызгъа да Аллагьу Таала оьмюр берсин. Бизин жагьиллерни Аллагьу Таала гележегин онгарсын. Имандан, динден шоланы ичин Аллагьу Таала толтурсун. Гележекде бизин Халимавулну Макка, Мадина йимик лап да сыйлы болгъан юртлардан, шулай асил юртлардан этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Так, шуну булан битди. Ифтаргъа, Аллагь буюрса, экинни намаздан сонг башларбыз, къардашлар, гелмеге. Салатул жаназа, жаназа намаз болар. Дагъы да сорав бар буса, айтып беригиз. Къой, къой, чечме.